wajika nami upasta. Ujika nami siphi ngoku? Siphumile ngoku, sihambile sayongena kwenye indawo. Icawe yayihambi ingene. Sifikile ngoku kwenye indawo kuyakhonzwa ngumzi nakhona. Ngumzi, lo mzi yekufika ukhonzelwe anike nendlu yokulala, nathi sinike izindlu zokulala if kuzongena i-night vigil, yabo zonke ezo zinto. Okay ke fine. Ndihlale ndive kuthiwa ndiyabizwa. Wayephekelwa ke, ndingalibalanga, wayephekelwa ke aseve, athini yonke yanto le yenziwayo. Okay, ndive kuthiwe ndiyabizwa mna. Uyabizwa. Ndithi mna, ewe uyabizwa. Yabo, thumela ngumfana, uhamba nabafana ke. Fike bemgadile, behamba naye bathumele bawathini yonke loo nto. Basoka umbona upresident ehamba ne-bodyguard zakhe. Okay ke fine, ndiye ke ekuyeni kwam phaya. Andifike kuthiwa mandingene. Xa ndingena hayi, khona amanye amantombazana. Hayi ke ndiqonda hayi ke khululeke ke. Andicingeli into futhi ke Nkosi yam. Yazi andicingeli into. Nangona ndisendiwavile amahebehebe yoba ikhona into eyenzekayo naye nabantwana. But I never thought uba kuzoba ndim one day. Yebo. Okay ke fine. Ndibizwe ndiye. Xa ndifika apha ndingene. Athi yho, uhlaleleni lena, yabo. Awukunimasaji. Wayemasajwa ke. Wayemasajwa. Alale ngesisu, akhulule apha ngentla, amasajwe wena. Umqolo lo, amasajwa, athanjiswa into yokuthambisa amasajwa. Umasajwa ngamantombazane la mancinci akhonza apha. Yabo. Okay ke fine. Indixakele wazanda masaja ndoda kaloku mna. Athi ndimasaje. Hayi. Ndithi ndawukhe ndive. Athi ndimasaje. Akhona amanye amantombazana apha endlini. Omnye umbhuca inyawo. Omnye ubhizi uyamasaja umqolo. Athi makamyeke lo amasajayo. Mamasajwe ndim. Ndiqonde, yeyi. Xa ungumntu ke iba khona into ethethayo. Umntu nomntu unomntu wakhe aphila kuye ngaphakathi. Uyakuxelela athi le irongo le. But wena uthini? Ungamnaki. Lo mntu lo uxelela apha phakathi kuwe. Okay fine. Ndinanthi ke. Ndiyoba ingathi ndim lo nengqondo emdaka. Yabo. Ndim lo nengqondo emdaka. Lo tata lona. Angotata futhi ngubhuti lityenyana, akakho mdaka. Ndithi hayi. Inoba ndim lo nengqondo emdaka. Why abanye abantwana bemasaja mna? Yabo. Why mna ndizofika sendisithi hayi. Ndifane ndithi mna yho andikwazi ukumasaja ke mna. Yabo ndizihlehlise yho. Andikwazi ukumasaja ke mna ndixelele. Andikwazi kwa mna. Yabo. Phela kwento endingayaziyo. Cima kuthiwa mandiyeke. Athi masaja. Ndimasaje ke emqolo lile kanje. Ndimasaje. Abanye abantu bakhona apha endlini. Khona nalo mntana alele phambi kwakhe kwelaa cala. Ndimasaje ke sana, ndimasaje. Ndithi ndizamasaja kanjalo. Baphume la mantombazana amabini ayi-2 ebehleli apha ngaphambili asebhedini. Aphume kushiyeke mna nalo obelele naye apha ebhedini. Yabo. Okay, ndiqonda noku usekhona lowa. Andizushiyeka naye kuphela. Ndinalo ithemba usekhona lowa alele phaa. Andizushiyeka naye ndedwa apha endlini. Akho nto azoyenza. Noba ungazamani. Yabo. Hayibo. Ubani? Okay ke ndimmasaje. Into engoyaka yangumnqa. Ajike walala ngomqolo. Athi mandimasaje apha. Ndimjonge. Athi ewe ndimasaje napha phambili. Yho, wena like nditshutshayelwe ndibe nesifudufudi ndithi uba ngathi kho into ezinoyizayo apha emzimbeni wam ndinesifudufudi nditshutshayelwe. Andinantloni ndiyafa. Yho. Ndithi hayibo. Ndithule ndithi hayi andimmasaje. Ndimmasaje futhi apha ngaphambili ndimmasaje. Into yaba ngumnqango ndimbone ubamba isandla sam uyasihlisa. Sihlike. Siyaphi?
uba isandla sami uyasihlisa ndisinyuse, yabo. Kwamna ndiqonda ndidikiwe, uyandibona nje apha ebusweni uba awusisiza udikiwe, yabo. Okay, fine. Athena, ndandinxibe iteki ngoku nebhlukhwe. Ndandinxibe iteki nebhlukhwe nento eyijezi. Athena, mandikhulule iteki ndingene ebhedini ndingabi nangxaki, mandirilekse ya. Athi rileksa ukhulule iteki ungene ebhedini. Nditsho apha phakathi ndithi andiyenzi loo nto. Ndithi hayi ndirayithi ke tata, ndihleli kakuhle ngondlela, yabo. Okay, fine ke. Athi okay, ndithi ndisamasaja kanjalo. Heyi, ndithi ndisamasaja kanjalo avela ajike zothina, andinonondo ndithi si-spin kick noba yintoni, but wajika ngaloo ndlela wajika ngayo fast. Ajike umntu andimbambe andincamise. Ndithi hayi bo, kukho umntu apha phambi kwakhe apha bhedini, kule bhedi ndikuyo naye hleli ecaleni, mna ndicophathisekile apha ebhedini. Kukho umntu kwelaa cala ulele, yintombazana, ngumntana olingana nam, yeva. Caba segqibile ngaye 10 yam, andazi. Hayi bo, andimokomele umntu wena afuna undincamisa, ndimphushe. Ndithi hayi bo, yintoni? Athi hayi bo, suzenza ngathi awuyazi le nto, suzenza ngathi uyiqhelanga, uyiqhelile. Ndithi ewe ndiyiqhelile. Hayi kuwe kaloku, kuwe, hayi kuwe, yabo. Hayi bo, andibambe ke sana, ndibone ngokwamileyo avele ajampe ke ebhedini nami apha. Xa ndibona yho, lo mntu uvukelwe and ndifuna strong, amandla anawo angandibamba andijule ngapha kwale bhedi. Ndiqonda okay, calm down. Ndithi jonga, cela uyochama. Ndiyabuya, ndizobuya, I promise ndizobuya, cela uyochama. Wathi okay, hamba kuyochama ubuye. Ndithi sure. Ndabaleka. Cinga apho ndandikhona kwakungekho lali nam, sasihayikhe ngemoto saya kuloo ndawo. So kusebusuku phaa ngo-9, andazi noba indlela ihamba phaa estophini, andazi noba ndiphuma ndiyangaphi. Kukho abantu kwayelapha, kugcwele namantombazana, yabo. Ndaphuma ndaya etoyilethi fast phandle, ndafika ndachopha etoyilethi ndahlala etoyilethi. No, yapheli 30 minutes ndihlele etoyilethi. Waphuma endlini yakhe wabiza abantwana uba makuthunyelwe mna. Ndathi ndisesetoyilethi ndakwazi ubona papa, ndathi ndisesetoyilethi andixelelanga nomntu uba kwenzekeni erumini. Ndathi ndisesetoyilethi, ndahlala wena etoyilethi, ndahlala, yeva. Ndahlala ndiqonda uba andizava noba kuyanuka ngoku, yeva. Ndahlala ndaqonda yho, ndizothini, ndiyacinga uba ndizothini, ndigoduke kanjani, ndizophuma ndiye ngapha ndithini na le nto, ndixelele aba bantu abayazi le nto yenzeka apha, okanye ndim isilima. Okay, ndiphinde.